Long live, long live. Narendra Modi long live, long live, long live. Khapangni khachuksong chini okrarok salangmani kokthai. Mwsani mangkwthwi bangthon swisa nukhai khi swtwi kuphurwi kharu. Obo hai kheno hasteo kirilaimani o mwsa buphuru bachai chopropno phan sotonjak chopropna bagwi obo hai kheno yang tei phari. Obo hai kheno hasteni kwrwng kwrwng thaio raida chaya twi phainai Bangladesh ni, Afghanistan ni, Pakistan ni kubuni bosongrok o hao kwbangma bisi romwi o hani bwsarokni chathai, manthai, tongthai bebak sekmani. Obono rwksawino Bharat Pakistan choba wngtwtwi wngmani yagulo Bharat haktorni kerong bwsa bai saklaijakmani raida chaya twi ayang dani phainairokno o Bharat haktorni nokhagwi hornai. Obono twino haste gwnangwi kisisa nokhaklaimani, ekhaklaimani, alongo tulaimani mangpili bo chwng mankha. Obono rwksawino o rangchak Tripura hani mungwnang sajla tabukni MLA borom gwnang Sir Ranjit Debbarmani twidulmung bai o hasteo salbrumno borokni songramani yaprini hadwlwi bai illegal immigrants yakhai ba raida chaya twi phainairokni mokol kana wngmani mangpili. Abo kubui. Obo hai bororok masa mangnwi borokni uansukma sitra bai, kha hamya bai, kwbangma joraono jora thwgwi borom gwnang MLA Ranjit Debbarmano rak dama rimani, obono rwksawino mamla wnglaimani, o hasteni kainwi ketham PS habanogo, phiyaba o pasika rak dama, o pasika je domki, obono khunjuo kainyawi hasteni lukurok jora kaisao kheto kupulung bubagra lukurokno supungwi lukuthum panda khaima hai, obo hai kheno phaiwi khlaijak. Tini obo hai kheno Mungia kami RD block habanok bai khopjak Uttor Maharanipur yakhai ba Gantharai kamio phaiwi oro o lama himbotok raida chaya twi phainairokno kebengwi yakhai ba road show illegal immigrants rokno kebengwi. Chwng borom gwnang bai kok salainai kisisa yango haino chini bukhukjwk chwngbo bono support khailai yakhai ba bono logio risoklaino borok to yakung yakla phati phaikha hai se logi mangno. Thwngrwng bodolni simi khobwi bolong borok o hasteo kwbangma dopha yoksama kok rwlai thanglai phuru bo haino o hasteni lukurok kebo mochomsa yaka sakai abo kebo oswikar khaimaya chubalaino 35 bosor borok bolongo tongwi tini Tiprasa Accord o agreement o tulai phaimani yagulo phiyaba implement wnglaiya kho abono twiwi bo kok kalaijakno chwng borom gwnang bai kisa kok salaino bwskango phaimani mangpili norok manjui tongdi. Nugwi mankha na khapani khachuksong oro o borom gwnang chini sir, norok boni mung sai mano, bini bono sinimung rina thana nangya, haste gwnang ya sara o hayung hakotorno bono sinio dophani bagwi silai twi choba khainai tabuk democracy ni bisingtwi chirikokjak haste o je illegal immigrants phainairokno rwkhlainani bagwi tiyar. Borom gwnang puila nono chini channel Hamadongni bwkha twi lamsogo. Jara channel nai tongnai borok jotono no kha kaham yapharo. Sir, nini samungni kaham bwthai haste o kwlaijak, gerokjak, budul budul lukurok bo obono hamjagwi no nini sampli o tini je road show khaimani yakhai ba lama bo himbo to himmani bo raida chaya twi phainairokno kebengwi o bwthai mada manlangno nuna nuklangno yakhai ba jotto Tiprasa rok nini sampli tola phaino bobo hai message khai, bobo hai uansuk. Omo bwthai already no chengwi thangkha. Aswk din Tiprasa lukurok bongni ha sekjagwi tongmani, manthai sekjagwi tongmani, kok thaisa bo saya siring siring khai tongmani. Tabuk lukurokno Bangladesh ni bororok huijagwi tongmano yasi surwi romlainani chenglaikha. Norok nukha na Kanchanpuro romlaimani, Satnala o, Jiraina o nukha na. Tarpore khe nini yang Sabrumni Phulsori o chini bororokno thangwi romlaimani tabuk. Kwbangma mari tabuk, kwbangma police SP ni thani, DM ni thani, SDP ni thani tabuk chithi kwlaijak boro boro illegal migrant. O sikango 3 tarik horo Agartala ni kaisa Biswas Para o 13 jona borok bwrwi khoroknwi no rommani, abo bo lukurokno twlangwi phunugwi ribaikha. Hwnkhe sutrang borok socheton wngkha. Kendriya Sarkar Minister of Home Affairs no hoite Bangladeshi rokno naituk tikhlainani bagwi 30 din ni je time frame khai rimani, o O time frame ni bisingo no itimodhye Bharat borso ni kwbangma jagao borokno romnani chengkha, bongni bosti khlai tongmani abono tabuk swbai rinani chengkha. Gujarat o norok nukha na, aro nini 50 ta dojar thangwi hajar hajar police thangwi ada paramilitary rok thangwi swbaimani. Tei omono karwi bo nini Delhi o norok nukha na, ebong nini Haryana nukha, Maharashtra chwng nukha, Orissa o khai tongo, even chini Uttor Purbanchal Assam o kaham khai tabuk aro foreigners no naikolwi tikhlaijagwi tongo ebong push back tabuk kunu court o tisajakya, romkha, detention camp o tonikha ebong borokno push back khaikha. Hwnkhe tini ang miya 3 tarikh o chini oro bo romjaknai je Parbotto Chattogram ni je borok rok romjakha, borokno bo itimodhye no push back khainani bagwi Mobile Task Force ni yago yapharkha hinwi tini paper o ang porikha, ang kha khlaio, romkhai tei abo bichar buchur kwrwi borokno push back khainani wngthun, obono dik nirdeshona tongo, ebong Bharat ni Supreme Court bo obono twiwi tei kunu abo kebengmung ba yak thebengliya, push back direct khainani bagwi order khlaikha ta. Borom gwnang khe kisa jora nangmano khe swngmung tongkho. Kwbangma no kubui kok satani, kebo ba baithangni achuk khamplai manmani, yakhe ba post tongo twiwi besirbak kwbang kuk chwng o mangpili ma tongo, mukchak bosor rok tong kisa bo phaio. Borom gwnang Prashant Kanti Tripura bo obo hai kheno jora kaisa o bosongni bagwi kisisa kok samani bini bo majra manwi tini punishment post je thaio malkhung thangwi sogwi ya obo hai post o bo tini bini post. Nini achuk khamplai rokno chwng nwng tong kesep nani obo hai rokno kida kiri ho yakhe ba kisa onogroho hai bobo hai ma tong. Ang nokno srai srai sakha, ang 9 tarik February 2025 o ani resignation ang rajano tuni ri haikha. Ang lukuno tamo kok rikha ba, ha dophani bagwi kok sanai hinwi rikha. Hinkhe ang 1.5 lokho taka bata maso kaisa quarter kaham chai AC thepajago tongnani bagwi ano luku vote diya. Borokni kok sanani bagwi, bongni elakani development ni kok sana bagwi se ano vote dio hinkhe kai ang je kok rimani se supung maya hinkhe kai ang o MLA o tangkhe tongna ba. Norokno sadi, ebong tini chwng je Uttor Maharanipur o agino ghosna rijak, chwng oro rally khainai hinwi. Mono kasunani bagwi 3 tarik oro rally kaisa wngkha. Koijon borok wngkha. Chwng tangwi tini banner tisaya, ang khoroksa Tipra Mothani MLA tangwi banner tisaya. Karon omo kendro sorkarni kaisa dik nirdeshona tongo, kaisa statement ni rikha, circulation rikha je Bangladesh ni borokno 30 din ni bisingo no mono tikhlai rohornani bagwi. Hingke oro turi chwng thansa ni kok sao hingke kai, oro jodi Tipra Mothani jodi ang flag twi kha hingke kai, oro kubuni dol ni phathang. Tini oro je phaina ang saimano ani mokol bai ang nugo. Ano phone khaikha je oro Tipra Mothani kok kwrwi, flag kwrwi, borok bo phaibaikha, tini Duskini phaikha, Mungia kamini phaikha, kwbangma amchaini phaikha bwle tini oro. Ha? Tamni bagwi phaikha? Je chini ha sekjagwi tongmani, chini manthai sekjagwi tongmani, buini dopha phai tabuk wngkha. Even tabuk chini ADC elaka jeno Tiprasa bai khairimani, aro se Parbotto Chattogram ni borok phai tabuk ST certificate tikhlai chini manthaino segwi tongkha. Sek tongkha tabuk kwbangma jaga hajar hajar borok phaikha aro. Tabuk Debbarma rokni pore borok second largest community wngna wng tongo. Riyang rok second largest tongmani. Hingke obono to chwng koi maya, chwng to oro ain birodhi khaimani kok ya. Omo kendriyo sorkar direct notification khai sai ri rikha je oro kunu Bangladesh ni oboidho nagorik tongwi maya, raida twi tongwi maya. O raida ni kokno sana se onek borok kirijago. Ekai chwng tabuk nukha, kendriyo sorkar bai chwng Tipra accord khailaikha. Tarpore khai 125 amendment ni kok no saka, chwng Greater Tipraland ni kok saka, last o chwng VC election ni kok saka, tarpore khai chwng nini BAC chairman ni saka, jottono chwng tini bo supungjakya, jottono wngnai, wngnai hinwi tini thwngjagwi phaikha. Last o Gumoti district ni khoroksa DM no norna porjonto MLA rok, EM rok thangwi khorang sirok khogwi kha. Ang niji bo chief minister bai malaikha. Borong aroni SP, additional SP no norwi rohorkha. Kintu DM no tini norjakya. Tar mane nwng bai challenge di tongkha. Khe aboni bagwi ang uansugo, o government ni hoite, chwng government ni ongso hinjak tongmani hoite, chwng tini no chini minister rok resignation rina nungthun. Bo resign khe chao, chwng sorkar ni hoite chwng kagwi phaikhe no kaham wngnai, ebong chini dopha ni bagwi chwng kok sanai, lama o nokhanai, andolon khlainai, raida twiwi, hingke aboni bagwi no chwng kirinani kok kwrwi, jekheno phano wngthun, chwng kirinani kok ya, chwng raida ni kok se sao. Tangwi chwng tini oro kwbang aswk national flag twi kha ba. Thansa, mo wngkha thansa ni mari, oro party kwrwi, o national issue o mo kunu political party ni dabi ya, omo kunu political party ni issue ya, mo kaisa national issue. Bangladesh ni borok chini ha sek tong phainai, chini jaga sek tong phainai, chini manthai sek tong phainai, borokno naituk tikhlai rohornani, mo se issue kotor. Khwnai mankha khapani khasukno borom gwnang ni khuktwi tamo tamo kok belai khe nwng twrwk khe ukologo himdi. Omo road show chwng nailainai, oro bo kisa kokthai phaikha, o Bangla basa bai kaisa kokthai tongo. Tamo, pata piti, pata puta, morisir jibon ses ma hai. Bubagra bai DM Torit Kanti nanglaimani thaio khoroknwi police sebok. Oro bo kwcharo belai khairokma singjak khai je borokni aswk thaini norjakmani. Chwng obo hai kheno nailainai. Soi soi oro o leadership kaham manya bai tini haste o lukurok kha dulaimani, lukurok kha koilaimani, lukurok kha o chor hapjak tongmani, soi soi leader buphuru phaino hwnwi. Phiyaba lukurok bai yapharjakmani aswk khamplai. Kiriliya kwmanani AC o tongmani bini rangchakni mai khwlaino yakarwi tini o ha bubagrani thani resignation riwi borom gwnang Tiprasa ni bisingo khoroksa dophani bagwi silai twi choba khlainai salsa o tabuk democratic ni bisingtwi lukusong raidano naharwi o hayung, hasteni kwrwng kwrwng thaini lamao ongkhorwi himjak. Bangladeshi go back, Bangladeshi go back, illegal immigrants go back, raida chayatwi phainairok o hasteni konwi thani yakhai choba kotor cholinai national flag twiwi borokni slogan kaisano chwng ayang hwnwi taibo. Borokni slogan yakhe ba borokni chirikmung kaisano borokni chirikmani khorang Delhi hasteni haphang, sorry, borokni chirikmani khorang Bharat haktorni haphangni khunjuo thangwi Bharat haktorni khunju nathong wngmani. Bortoman yakhe ba tabukni o tong halogo borokni songramani yaprini hadwlwi bai raida chayatwi phainai ayang dati yakhe ba illegal immigrants rokni mokol nukya wngmani mangpili norok nuhuri manthokna swrai swrai khapani khachuksong chwng manjulainai. Obo hai kheno salbrum norok bai swnamjakmani North East khorang kubui mangpili tubunai norokni bwskango salbrumno mangpili thumnai manjui tongdi, halok kwrwngdi North East khorang bai khulumkha.